Lasi kachesong along ta ahem phudun nangji, charju nangji. Oh. Anuttin ethe pulotangte dak anuttin aning kehang alam si papleng nangji pulotangte dak ke anuttin aning hang si kaprek. Komane atum abang pulo ha koka dun phun nangji, komane atum abang ke ha hem so aphan ni ramchek nangji, lahai ke kachesong kali lake. Lake kachesong kali lake, ilitum aphan ke lake kidnapping, kidnapping pine murder pine, appeal nangbon rong pu lake. Terrorist man rong pu. Lasi keman nangji ke terrorist kali, kachesong pulotangte, akemang kachepaplengji aphan chesong nangji. Laso abang ining thin abang chibi nangji. Lasi komane gari kethengdun, kapehenodun, lahai abang, lahai ke lake, pini arnisi chethengdun, chethengrai pu dak majutkok pu lake. Non ni 16 an an chochepin pen kachesong pi pusi la-an ni 16 an nangkeleroklo pulotangte dak kachechok ave, kachetheng ave, ingsamjin pensi kachesong apotsi ni 16 an ta dak itum dolonglo. Kali ma kalang di? Kalang, kalang. Lasi non ta dak itum chetheng rurup, chetheng rairai pulotangte lake dak mati jutkok pu lake. Lasi ha kecheng mata neli pulo, kachesong ke sokpun ame kachinghi ason kali. Korling pen itum dambom un nangji. Lasi pini ning keduk alam abang lahelo ho. Council atum abang chingki nang pu alam ke nangpale-etlo. Di. 22 pulo ke di. Kalang. 22 pini arni lo, arni kangsam porphai 4, 4 PM le chingki nang pusi council pen alam nangpalelo. Amatsi tuve nelitum ta dak kachesong achatai along chetonglo, bidi sore dak chepachoilo, pangrumlo, ketok kelang anta pangrum-etlo. Hala kachingki damji aphan. Amat kopilo ne nangchobai der, nangchongthui der ason mandetlo. Chingki nang pu ta nangkehang, ako ajo ta nanghang, ajo ta police nangtoi pak si dak tuve nangtum pradutlo. Speaker. Heli amu avepin sitame nang-avarelo. Amu avepin sitame nangkether nangpaphere pasi tuve vanglo. Angsong bat ko. Kachithur ajak tum chithur arelo. Amatsi. Bluetooth mode. Hello, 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 hello. Sito, pini arni kangsam porphai 4, 4 PM si Karbi Anglong Autonomous Council pen abangke lam nangpalelo, chingki nang labangso a PGR along lelong pen katharle nangji nangne alam ke pini arni kangsam porphai 4, 4 PM le chingki nang pusi birta nangpalelo. Amatsi dak kachesong atum ta bidi sore kachepachoiji aphan nangchehanglo tuve, bidi do-an nangchethanlo ladak. Kosonsi kachingkidun nangji ma, kachethandun nangji ma lapen lo along kopisi ketok pen kipi nangji ma anta tuve chingki thailo. Amatsi tuve abangke dak sangkoklo. Kesangkok athe abangke penap adap sitame ebe chingvai thu nanglang pusi tuve ta chekroilo de. Amatsi tuve dak sangkoklo, amat Karbi Anglong Autonomous Council pen abangke nangchongthui der ason mandetlo, tuve ajo si vangsi kethom alom alam. Jirlo apor, hadak me nangtip-etlo, pangping phranglo, hele chevanlo, kadokavelo amatsi chithur laplap pensi nangpon laplo, dak nangvandetlo. Nangchobaidetlo. Si non angdeng nangkele abangke kangchir kalang-ir atum aphan abangke ha Guwahati Medical College pondet pulo. Lapen akaprek atum hala kachesong aklam along kedo atum an aphan abangke non ladak tuve nangponlo, nang detain detlo, lapen non abangke nanglo-etlo. Si non amat abangke hala kangchir kalang-ir pen kedo atum abangke Guwahati Medical College alongsi se chelangbomlang, ne dambomlang. Lasi nelitum abangke non haladak mobile pen a video nanglo nangpo, Medical College alongsi dopo a video nanglo nangpo, angthek nangpaklang nangpo pusi mo ta lam pale-etlo. Si non nelitum kipu kangtung abang lahelo. Ilitum akachesong abangke phelangpi alongsi chesongbomlang, kali ma kalang di? Hanggar sai kedo adim ke phelangpi along. Lasi non nelitum kipu kangtung abangke haladak hanggar sai konat ma kedo, haladak le damnang, haladak le lam chethan nang ma. Lapen jongsi labang sirkep atum aphan sele kelang kali, arrest det pulotangte ilitum haladak ma chesong dothuphit nang, ingtondepin pen dothukok nang. Jongsi se kelang, arrest kali, se kelang chotlang pulotangte lata ilitum chingki thu nang. Seta adim pen achatai ta dak si dak pamelo mati di. Ladak ilitum kachesong kali mati. Lasi kachesong achatai along damnang, haladak abangke itum ingsamjin pen chingki longpo. Seta ladak si itum kedo pulotangte ilitum ingsamjin pen kachingki longji abar sai abangke dak ke avedetpo. Lapen neli non ta pulo, lam ke charju nangji don marli atum de, lam ke charju nangji lake. Kopi ta ning kehang kaprek, komatne abang ta ning hang kaprek, lake mob pulo, mob pu lake ahemphu avelo. Komatne abang thengruru thengrai, komatne abang kangton kangthi, komatne abang kechon kesar lang pulote lake, dak ahemphu avelo. Lasi hala abang achokche. Lasi non neli kipu ingtung abangke, konat ma kachesong achatai along, haladak pale dam nang, lapen haladak le chesong nang ingni nang. Itum ko-an ma ling kachepaningding un, haladak le chelang dam nang. Labangsi neli pu ingtung. Lapen laso a-PGR, VGR a-eviction along abangke, non nangli than peklarlo, Karbi Anglong Autonomous Council atum abangke nangthan abangke, court along chingsai bomlang amatsi, latum aphan eviction klemno daklo pu. Labangke lam chobai. Lam chobai pu athe abangke, Guwahati High Court pen kipu abangke, komat mar atumsi, komat mar akeche atumsi haladak Guwahati High Court along case nangchipithu ma, halatum aphansi non amat ketharli tha puchot. Lake kadokave bang 339. 339. Sitame ladak bang 10,000 amuluk dak lekai do. Kalima kalang di? Bang 10,000 amuluk dak lekai do. Hala kaprek atum aphan, bang 300 pen apar atum aphan bang kopi apotsi tharliledet, hala bangsi lam. Lapen kopi apotsi non ladak beha bepar bang paklem longbomlo. Hithi kulat ta non anta ingkubomlang. Hithi kulat ke ingkir un ke council penta. Sitame non anta ingkir kedet. Lahelo itum along lam kethenei abangke. Si don atum rap atum, non kachesong ke pini arni isivet kali. Laso kachesong abang achethe dingle nanglang pulotangte haladak kachesong achetai kodat ma, haladak le ingdam nang pusi neli ahin pen ke pupo. Komatne jongsi kaprek kematha dolang pulotangte neli pen lam nangchedanji ke kenang avelo, labang ke nangtum ning kehanglo pusi neli pupo. Sitame neli mesen aphansi pulo, kachesong achethe dingle nanglang pulotangte, kachesong achetai kodat ma, haladak le ingdam nang neli lapen kaprek ke-ong abangke neli ningjelo. Kardom. Tangte kadokave ta itum hadak le kachesong aklam le dam nang. Anuttin ta ning duk saidelo, lapen ning keduk, ning kang saidelo. Lasi itum chepaningding chenang jongsi chesong ingsamjin pen chesong nangji, mesen pen pulotangte ilitum ingsamjin pen le chesong lonang. Lasi kadokave kaprek kaprek pasisak nangnelo, non ko ke ilitum aphan jail le nangkepon, jail le kepon kali, lasi Guwahati Medical College si kepon pusi pu, lasi ilitum inghong sedang jasita. Alanglitum jasame mo video a photo kadokave ta nanglopo. Lasi malomso itum chepaningding chelonang. Non ha si pon nang pulotangte itum baji 12, baji 1 hini si dak Guwahati le damji. Lasi itum kadokave itum same chonghong chelonang pusi chunilo kadokave itum ta. Hello, hello. Ama kadokave itum apo chijeng pen damlonang, apo armu chijeng hedi. Nama, 31 ve na, 41 ve na. Lapu bang ida kadokave ta ho. Ladak MDC pen damnang, hala kachesong aklam along chijeng pon, armu chijeng pon damnang kadokave ta lo. Lasi kadokave itum ta pu jengko jeng ni kali damnang, hala kachesong aklam along. Oh. Pulo. Lalo, alam na chethak-etpo. Lalo. Laksi doning pulo. Jat pusi ta rara thenlo, ya. Lapu an lo ba pini kachingkipo. Pu arnisi. Ini nangkapan kaphere lo, nepon an ke. Kaphere lo. Kopi alam si, kopi alam kelar si kepipo ma, kaphere lo. Lam, lam, sak tha bele te. Alang chibi pilo advisor pulo, advisor to sob hal chilut laplo. Avelo. Advisor to lam ke thakdun thai bedelo. Lam teman ta kamat thale. Mo pini panana pialo helap. Kachesong adim ya dak ma bek mati. Hara bang mele mit jet ma. Ulam men lo he. Kali choklo non, non bang, non bang choklo jongsi mo a result kelang klik prote ako hadak pen dak bang. Dak bang nangli. Anke hadak pen jongsi dak bang pote ladak bang. Oh, chesong tanglo popo la temai dukan jipuli po. Chevang chedamli po. Ke meeting ke lapunan meeting ilitum ta kun ledunli po, konat ne kedamtangli po ke yo. Lasi amo pen ni, amo pen ni pula hala dola mai ni pina ni phone check. Tolong bon klak kadi. School hai ba kedun na. Education bang ek, thang kede na. Education na emergency. Thang kede nangpo. Exam dobom tum tum. La ke sida sidi lo, Tuliram akam lo. Tuliram akam la chini lo la lam lo. Tuliram akam. Tuve horjun pame latum. Anke, horjun pame lo. Anke, si medical, klem kabrel lo. Medical along pon-i pote nangtum jirlo bikalo nang ningke. Medical pon-i pote arnisi pina pon me ke. Lapu ana a police ke manang ne medical pon-i aphan. Kali medical pon-i bikon te hele te pele pangkang ningke. Hele pangkang lake, he medical pon-i alam le de kali bi. Ako doctor chevanve, nurse chevanve, son lake. Medical pon-i pote hala ambulance so, pon-i ke? So arlo to mane ke pon-i pote hala to arlo, so arlo police aje vanai. Oh, ola, lake a rule do. Hala, rule do. Hala, women mane, women police handle ni. Ni to hane, mane, blouse si pakvet, ubon. Pe ko kan dapat pini ong le to. An mati. Pini long lo. Dolo. Public ne karju pen te. Pini bang si prek omat. Karju long ke pini. Ui bang pini. Kali mane choi bang. Pe oi bang. Ching, mane megyang pen ke direct ke sabu prek mane dress ta lason pen. Ma, lap sidang nam philop lam nati. La ning samjin pen kachesong nge, nite ke manyo anda popo pote mati. Popo pote mati. Hem si dami mo dalo, memang. Bibir kongri si thek rong nang le pikam si hem dam lang, hem dam tani, hem dam tani bele ni.